Allez, pour les femmes aussi, ils sont rares ici. Et pour sauver la métaphore que le politique mord. Attendez, j'enlève ma valise. Et mes lunettes. Bon, je tente la métaphore, ce qui est très risqué à notre époque. Hein. Hors norme, non. Hors voie, norme opère. Sans corps en toute chose, tu avances. Et tout semble de semblant. Je peux pas. Si tu peux, vas-y. Non. Une évasion de banquise gèle le nerf des volitions. Rien ne vient tenir l'action sous la diminution du parlant. Le sens s'évase, en tolérance cupide ou disparaît sous les scellés de la sidération. La partition expire et avec elle l'imperfection positive qui orientait notre marche. Il faut suivre la douce terreur d'un silence étrange et sans lueur pour développer son pas. Un rien vert, l'invasive opère. Elle respire aux altérations de la structure. Elle forme des cratères dans nos mondes huilés d'usure sous la consommation des lois. Pour 10 sous de néant, elle dissout. Je te sens là, toi, gazeuse négative, concourante avide, présente au délité de tout tissu conjonctif, de tout lien de conditions qui unit l'intelligence au monde. Dans nos actes de construction, je te sens comme un délire inaccusable, puisque sans langage, puisque sans visage. Et je te vois me taire et détruire en nous chaque jour, la clarté de l'œuvre nécessaire qui faisait retour, dans le corrigé du temps, dans les murs pensants de ma maison, de mon école, dans nos corps, nos rues, entre nos mondes. Tu fais lésion de nos articulations sociales, de nos mouvements vitaux, de nos vocalises d'ajustement, tendues dans les artères quand la voix traversait la ville sur les épaules d'un père. Pourquoi es-tu si dangereuse à dire, mais le faire, accru sur le cheval mort, parce qu'à vrai dire, le mauvais rôle est bon. La langue m'a lié de droiture, à l'école, précisément. J'y suis allée déjà là-bas, dans les abois, sous la dictée des ombres, qui n'ont pas d'imagination. Il faut repartir et décrire, sans satisfaction de paysage, sans buée de souffle, un temps verrer l'indécence pour tenir le mal, ouvrir ailleurs, loin des astringences du cœur. Il faut falloir comprendre, pour rebrousser la peur, toi, ce qui détruit l'évidence du bien, entendre ça en soi. Tu n'as pas de chant, viens. Je continue ou vous en avez marre? On y va? Encore. J'ai brûlé l'autre jour, sous le froid des fausses morts. La vraie ne trompe pas. Je te prête mon corps, prends-moi puisqu'il n'y a plus d'autre voix que soi pour dire ce que tu es. Aporie motrice, âme fêlée du politique, faire monstration de ça, dans le réel, disparaissant, qui pousse à la coupe ou au néant, te saisir aux diminutions, dans la peine à te dire où ma bête pleure ses inhumanités de finances débiles, ses passions de ville, ses conquêtes de dépravation glorifiées, te tenir là où connaissance déstocke ses sagesses, se dire impute, mais j'y vais. C'est depuis la tristesse violente, depuis la honte que j'articule. Il faut redescendre à la pulsion sépulcre, aux champignons atomiques, à l'antithétique, là où l'homme trouve sa voix, là où ça ne veut plus travailler dans le langage, là où ça ne veut plus travailler nulle part. Il y a un chemin, un trait dégueulasse, peine à y mettre les pieds pour te dire, crâne forcé jusqu'à ses chairs à dissoudre l'idée, dans l'enfer du dedans, dans la cellule sans lumière, on n'est jamais sûr d'en revenir. Il faut forcer le crâne et chercher main dedans, se pourrir l'âme pour le toucher, dire se fumer sans innocence qui gagne contre tout jugement, chercher en soi la ronge saline qui défait la santé, l'école, du monde au sujet, qui défait ce lien de la tête aux pieds, pénétrer la source profonde des récurrences immondes qui démembrent toute joie claire pour achever l'arbre. Tête coupée, faire langage de ce qui s'en affranchit pour tromper nos pas. Et puis après, voilà. Bravo. Voilà.